ribbon itu kalau dicat peletnya warnanya hitam atau black. Kita pas ini, mohon maaf guys, ini termasuk gelap-gelap ya, gelap-gelap. Ini ribbon ya, tapi sudah warna black. Kita pasang ke Innova ini. Ini ring 16 dibalut ban NSF Dunlop 205-65-16. Ini guys, ukurannya guys ya. Hall 5, ini aslinya Toyota Innova ribbon. Nah, jadi kita pasang ke Innova G 2013. Ini di depan sudah mulai dipasang satu piece di depan, udah dua-duanya kalau nggak salah. Ini bentuknya guys. Tapi ini yang warna black ya. Warna black. Jadi penampilannya sebelum diganti ini ya peleknya. Innova G 2013. Tapi mobil lumayan masih mulus banget. Belum ada lecek kayaknya guys. Masih mulus. Pemakaian orangnya lumayan rapi ini guys. Itu dipasang giliran di belakang. Nih modelnya guys, modelnya kita pasangin. Ini guys yang warnanya black. Kita pasang warna black. Oh, jadi kiri kanan semuanya pemasangan ya. Kiri kanan di sini Innova, di sini Toyota RAS. Aneh guys penampilannya guys. Jadi ini belum selesai sempurna, tapi sudah berlanjut pemasangan. Di depan sudah selesai dua, sisa yang di belakang aja guys. Ini guys penampilannya. Ribbon itu kalau dicat peletnya warnanya hitam atau black. Kita pasangkan ke Innova G 2013. Nah ini modelnya. Up, mau dan. Nah ini guys tampilannya masih seperti ini ya, yang depannya sudah depan sudah guys. Guys tampilannya yang depan. Nah ini ya guys, yang di belakang sudah selesai. Jadi penampakannya sebelah kanan sudah selesai ya. Jadi oke. Okay. Nah, di sini belakang lewat Bang Surya. Itu Bang Surya guys. Jadi pemasangannya sebelah kanan juga sudah selesai. Ini penampakannya dari sudut belakang kanan. Ini guys penampakannya guys. Ribbon itu kalau dicat black atau hitam. Kita pasangkan ke Innova 2013 seri G.
Ini guys, penampakannya. Karena lokasi parkir kita sempit, ya kita itu lokasi seadanya, ya hasil videonya juga seadanya ya, nggak terlalu sempurna. Ini guys, ini guys. Penampilan dari sudut kanan depan, guys. Ini mode tampilannya sudut kanan depan. Lumayan lah kelihatannya, guys. Lokasinya ya. Masih dari samping kanan ya, depan penampilannya seperti ini. Mantap guys, bannya 80%, jadi 80% ya, lumayan nyaman. Jadi nggak usah mikirin ban baru ke depannya. Ini modelnya guys. Ini yang di depan pengencangan. Ini bentuknya keren guys, keren, lumayan keren. Jadi naik satu tingkat dari yang 15 ke 16. Masih bawaan Innova Reborn. Ini tampilannya guys, kita dapatkan mantap guys. Warna black Innova Reborn, kita pasang ke Innova 2013G. Nah, ini guys tampilannya. Sini pas body ya guys, pas body. Oke, kita usahakan tidak kena. Posisi jalan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi video berikutnya. Ini guys.